Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, FEBC Laˇ hoˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a ga na laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ maˇ k'o, na yuˬ maˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ i k'o, na yuˬ i tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, a nyi shawˉ ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ peuˬ ve Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. A nyi ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve awˬ lawn lehˬ, neˇ geh leh k'aˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ leh tawˇ yaw puiˉ la ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e haꞈ le. Yawˇ lehˬ, oˇ teˇ nyi taˇ vaˇ kanˉ te ve pa taw, ngaˬ huiˍ jaˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ g'aˇ jehˇ a shaˍ, chi beuꞈ ngaˬ maˇ te-o, shawˉ pawˍ awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ laꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ law. Neˇ geh ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ yuˬ laˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ deˇ. Hpu chi ma oˇ ma peꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ. Chaw oˇ ve htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ haˉ tiˉ neˇ awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ chehˇ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ leh, chaw oˇ ve htaꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui neˇ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve, te luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui awˬ to teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˬ. Yeˍsuˆ haꞈ ve lehˬ, haꞈ lo diˬ ve chaw htaꞈ k'o teˇ ceuˬ, haꞈ lo maˇ diˬ ve htaꞈ k'o teˇ ceuˬ te haꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ taˍ leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ paw taˍ ve, yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ uiˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve awˬ hk'aw lo geh taˍ ve k'aˍ ve neˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, tawˆ k'ai k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ tawˆ k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Laꞈ haˉ tiˉ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e neˇ oˇ ve g'a tawˆ k'ai ve. Yaꞈ nyi hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw ceh tiˉ neˇ haiˬ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, tawˇ teˇ peu-eˬ yaw piˇ-a ve ceh kaꞈ, k'aˍ ve neˇ oˇ ve kaꞈ tawˆ k'ai leh, ha tehˬ tawˇ maˇ yaw jaw ve kaꞈ ha tehˬ k'awꞈ nuˇ la leh tawˇ k'awꞈ yaw puiˉ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ a tuˬ te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ gu na-e maˇ g'a ve a naˬ teˇ ceuˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw suh chehˇ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hk'aw suh chehˇ ve, co ha suh chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ gu na-e leh daꞈ kehˬ la piˇ g'a ve yoˬ. Teꞈ ve a shaꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a naˬ pfuhˇ taˍ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ le. A naˬ chi teˇ maˬ lehˬ gu maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a henˇ k'ai peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ leh daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ gu maˇ g'a ve a naˬ teˇ ceuˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Suh ve chaw htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu piˇ la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ chi awˬ, ngaˬ awˬ vuiˬ chi htaꞈ ponˬ tuˬ ngaˬ te maˇ g'a-o, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve peu kuiˬ hpehꞈ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ aꞈ ve k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve, g'a haꞈ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e shu htaꞈ haꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ leh g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. Neˇ hpeh tsuhꞈ taˍ leh neˇ geh taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ ga maˇ g'a. Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, k'ai maˇ hpehꞈ, k'ai maˇ g'a. A shu g'a ga le. Awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve hk'e, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve, suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ leh Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ hto piˇ leh teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ. Chaw yaˇ htaꞈ hkawehˉ ve, nyi ma naˬ ve, tiˇ pehˍ gaˇ te luˬ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ leh oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh. Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, maˇ yawˆ maˇ yaꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ maˇ g'aw puiˉ leh liꞈ hpu maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ g'aw laˇ ve hk'aˇ suh teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw na k'ai sheˍ. Awˬ lawn lonˉ, bon yehˬ lonˉ awˬ pon a moˆ hpu keu ve. Yawˇ hui Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ pon a moˆ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ Peˍtruˆ geh k'ai leh, Nawˬ ve saˍ laꞈ lehˬ a moˆ maˇ keu laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Keu ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ tawˇ awˉ lawˉ yawˇ htaꞈ yaw leh k'oˆ ve, Siˉmonˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chi miˬguiˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu geh a moˆ shaw ve le. A shu yawˇ ve yaˇ geh laˇ, maˇ heˆ k'o shu geh shaw ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Shu geh shaw ve yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ hk'e te k'o, yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, g'uiˬ po hk'aw lo k'ai leh biˇ teˇ maˬ htaꞈ ca baˬ keu-o. Awˉ lawˉ g'a ve ngaˇ htaꞈ yuˬ leh mawꞈ k'aw ngaˉ hk'a nyi. Oˇ htaˇ, hpu teˇ htehꞈ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpu oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ awˬ pon leh nawˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ ca piˇ-oˆ tehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'aw k'ai taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ la taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ lawn, chaw yaˇ awˬ lawn leh neˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ leh, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ kaˬ le le lo chehˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve haiˬ ve maˇ k'oˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve chi awˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awˇ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ ve chi awˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ maˇ mawˬ taˍ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ mawˬ taˍ, chi hk'e dawˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ leh oˇ kaˬ lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hkawˇ ceh kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ-a htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn tawˇ yaw daꞈ ve Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ shiˍ leh, yawˇ Peˍtruˆ htaꞈ awˬ hkawnˍ keu ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a kuiˬ iˉ kaˆ hk'ehˇ tawˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˇ ve g'uˇ peˬ leh ngaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpu hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ ve, awˬ g'uˬ tehˆ hk'a maˇ cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ hkeh hpu mehˍ maˇ mehˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ biˇ yuˬ leh ngaˇ ca biˇ, awˉ lawˉ teˇ hkeh g'a ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw ngaˇ nyi hpu teˇ htehꞈ htaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ htawˇ ca biˇ leh awˬ tehˬ tehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le yawˇ chehˇ leh yawˇ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ve 139 ka naˉ 7 te leh 12 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ teˇ kaˬ le chehˇ leh teˇ ceuˬ le mawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hk'aˬ lo g'a hpaw e tuˬ le? Nawˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ ngaˬ g'a hpaw e tuˬ le? Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve k'o, nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ ca zuhꞈ taˍ ve htawˇ, nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo ngaˬ ponˬ hpaw-e ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ ca chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ leh ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ tuˬ ngaˬ k'oˆ piˇ g'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ paˇ lo hk'a caw zuhˇ cawˬ ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ngaˬ k'oˆ piˇ g'a ve maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ awˬ pon naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ htawˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka nehˉ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ miˬguiˬ awˬ leh meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh, mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ lawn chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te ve htaꞈ kawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le shu mawˇ hk'aw ve htaꞈ hkiˉ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, laˇ tsuhˇ hawˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o awˬ g'euˆ hk'e ceh hpehꞈ leh, faˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le le shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ te chehˇ ve, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ chehˇ-aw tehꞈ shiˍ leh, shaˍ tiꞈ te leh daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ceh a shaꞈ ngaˬ hui teꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve haˍ kuiˬ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ hehˉ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ hehˉ, G'uiˬsha yawˇ maˇ shiˍ leh hpehꞈ la ve hehˉ tehꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ puiˉ. Mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo k'o kawˆ chehˇ ve chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo a moˆ keu tuˬ ve hpu g'a tuˬ, ngaˇ hk'aˬ ve teˇ hkeh htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh laˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˇ hk'aˬ ve teˇ hkeh hpu mehˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ oˇ ve teˇ hkeh kaꞈ hpu mehˍ laˇ leh Peˍtruˆ htaꞈ biˇ g'a tcuh ve yoˬ. Biˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ Peˍtruˆ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ hk'oˆ te hpanˍ leh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˇ oˇ ve teˇ hkeh htaꞈ laˬ tcuh tuˬ kaꞈ yawˇ te g'a ve yoˬ. Yawˇ te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, neˇ maˇ k'oˆ, ca taw taˍ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ taˍ dawˇ law taˍ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka neˉ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ hui chehˇ tuˬ ve miˬguiˬ miˬ tcuhˉ leh chehˇ kuiˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ pehˬ taˍ-oˬ ceˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ te leh. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka neˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ-a leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ g'a uˉ peunˍ chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le uˉ peunˍ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi lehˬ, chi hk'e ceh ceh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ leh, g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi miˬguiˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu geh a moˆ shaw ve le. A shu yawˇ ve yaˇ geh laˇ, maˇ heˆ k'o shu geh shaw ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Shu geh shaw ve yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ hk'e te k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ, ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, Roˉmaꞈ chaw jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawnˍ teˇ hpaˍ maˇ keu, shu geh shaw ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o awˬ hkawnˍ maˇ keu cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hkawnˍ keu ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, shehˆ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ k'o, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ maˇ g'a yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hkawnˍ chi keu ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve chi awˬ hkehˉ chaw hk'e te laˬ ve pa taw leh, miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw leh yawˇ awˬ hkawnˍ keu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Peˍtruˆ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ naw ma yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawnˍ g'a keu piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve paw hkuˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ hkawnˍ keu keunˍ keu cawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a keu ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hkawnˍ keu ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw caˉ daꞈ k'o daꞈ leh, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ ve a mvuhˇ awˬ hkawnˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ keu ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hkawnˍ keu ve le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 7 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Awˬ hkawnˍ piˇ keunˍ piˇ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh Yeˍsuˆ htawˇ na yuˬ leh te ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkawnˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui keu piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hkawnˍ chi teˇ maˬ keu ve chi lehˬ, yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ keu keunˍ keu cawˇ ve hk'e awˬ hkawnˍ g'a keu piˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh g'a ve maˇ heˆ k'o, uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yawˇ hui cawˬ taˍ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˍ taˍ ve chaw hui lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ keunˍ piˇ cawˇ ve hk'e piˇ-oˆ. A moˆ shaw ve chaw hui htaꞈ a moˆ keu piˇ-oˆ. Awˬ hkawnˍ shaw ve chaw hui htaꞈ awˬ hkawnˍ keu piˇ-oˆ. Kawˆ keunˍ ve chaw hui htaꞈ kawˆ-oˆ. Yawˆ yan keunˍ ve chaw hui htaꞈ yawˆ yan-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ, awˬ hkawnˍ awˬ keu keunˍ keu cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htawˇ chi hk'e te ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shu hk'a shuˍ daꞈ daꞈ ve yehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ, laiˉ pawˆ k'o haˍ kuiˬ sha kuiˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a hpu shi mawˇ jeˬ kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ pon a moˆ keu tuˬ ve hpu teˇ htehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ g'a tuˬ, paw sha la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh k'ai mehˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ dawˇ law leh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve maˍ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai k'o nawˬ paw sha la tuˬ yoˬ. Nawˬ haˍ g'awˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve pa taw nawˬ haˍ g'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'o, laiˉ pawˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tsuhˇ nyi tehˆ nyi leh chi hpaˇ oˇ hpaˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh suhˉ jehˬ leh te cheˆ puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ maˇ k'oˆ, Peˍtruˆ hui maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shiˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ k'o awˬ g'aꞈ meuꞈ jehˇ leh caˬ nu teˇ g'uiˬ chehˆ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ nyi sheˍ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu aˬ laˬ hk'e 200 htehꞈ ceh cawˬ ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi law k'o hk'e, nawˬ leh awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh nawˬ dawˇ law leh te law k'o, nawˬ nyi ma g'a luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi pun teˇ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka nehˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon ceh nawˬ dawˇ law law k'o, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ i k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi awˬ, neˇ maˇ cheꞈ tuˬ awˬ pon, neˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon ceh nawˬ kawˆ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ nyi ma g'a luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, paw sha ve awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o, suh kaꞈ suh maˇ daꞈ, laiˉ g'aˇ k'o le nawˬ hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Hk'e yaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, laꞈ ka k'oˆ ve sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, tuꞈ hkanˍ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, laiˉ pawˆ k'o sha ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law. Dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, meuꞈ ve kaˆ ve, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh gawˬ lehˬ dawˇ sha ve chi awˬ hk'a biˇ g'a chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve htaꞈ dawˇ law cawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ haˉ na yuˬ leh te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, Peˍtruˆ yawˇ a muˇ hpu keu tuˬ ve hpu maˇ cawˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi, Nawˬ biˇ teˇ maˬ yuˬ leh g'uiˬ po hk'aw ngaˇ ca biˇ, awˉ lawˉ teˇ hkeh mawꞈ k'aw hk'aw ngaˇ nyi leh hpu ve yoˬ leh a muˇ keu piˇ tehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ puiˉ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? A, Yeˍsuˆ ca dawˇ maˇ tawˆ le, chi hk'e ngaˇ biˇ leh g'a tuˬ kaꞈ maˇ heˆ ne. A, maˇ te g'a sheˍ ne, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ ngaˬ shu geh ca chiˇ leh piˇ a shaˍ k'oˆ tuˬ leh naˍ. A, Yeˍsuˆ chi ve teˇ maˬ chi ngaˬ na maˇ g'a sheˍ, ngaˬ maˇ te gaˇ sheˍ, hpehꞈ maˇ g'a taˍ k'oˆ ma k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ tuˬ sheˍ leh naˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ laꞈ haˉ tiˉ Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ca te ve pa taw, awˬ leh meuˇ anˇ tuˬ awˬ heˆ oˇ kaˬ lo tawˆ la leh, yawˇ hui a muˇ hpu hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ keu taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui na g'a htaˇ, hpehꞈ g'a ngaw htaˇ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ te ve htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ chi ngaˬ hui na maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve chi teˇ maˬ chi awˬ a yiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te na yuˬ chehˇ le? Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka neˉ 15 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh haꞈ ve chi awˬ nawˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw nawˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ dawˇ nyi sheˍ. Maꞈhtehˍ k'oˆ ve chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ nyi hpu g'a leh paw sha ve chaw yoˬ. Daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaˇ ve teˇ htaˇ, A, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hk'aˬ k'ai tcuh laˇ te le, hk'aˬ k'ai te le tehꞈ yawˇ maˇ na, laꞈ haˉ tiˉ baˬ taˉ leh k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ dawˇ law ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ tiˉ na g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ, k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh laꞈ haˉ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ htawˇ kaꞈ ngaˇ ca biˇ leh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ tiˉ yawˇ yonˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, hk'e k'o ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw tawˆ la hpehꞈ ve, ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw tawˆ la hpehꞈ ve, nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ haꞈ ve hk'e le na yuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Peˍtruˆ hk'e le ve haꞈ haˉ ve nyi ma, yonˍ puiˉ ve nyi ma, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve nyi ma, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ chi hk'e te yonˍ ve awˬ hk'aw, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi ma ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ.